Please, please, sñiawbha sa jubab ya nga, please. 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 Yoo sir, ym kwah skhet phi jubab ya nga. Yoo krum man de ong re wi kyntien. Nga ong ba e phi. I love you, I love you, I love you, I love you. Sir! Huh? Kammon itæ? I leh bang thiah ym de sngi u chong. To han bia da mi mo. Ym pho du ka dei tu ba ya mi. Ym tip de tang jubab i ki iwa de ym pho ka da mi ong ka ya nga. I love you, I love you, ong ka ya nga, e nga ka pisa, e nga ka pisa. Yow pynlai u pa, I love you, I love you, ba ong ka mi le ym pho ka ym tu na de sngi. Oh, dang em jingmut mi ka sjan. Ngam tip de tang kulam de, da mut ha ong, I love you too na tat. Hei tat kyrsu mi nga da om, ong ka nga I love you na bai. To, tæ tu ong mi, i tu wa, bha yong pa ka i tu ong mi wat, thoh phi ka, u khana phi ka u to. Pa ka le thoh ka u kwa tat, da chem phi ka. Ym chem mi de nga kam tu ym pho ka. Uff. Tam pyrkhat i tæ ym pho pyndep chwa ki tu i kam pyrkhat ru yong ki bru. Mana pa ini dur bia pyne do no de o. Han bia dang maya ka iwa mo. Ami. Tip ka i mi hi maya mi ki iwa ma ki iwi mo. Nga tæ yoo sar tæ ki iwi le maya hi mi ki iwa le maya hi. Yoo sai tu. Chi pi yoo ki tu bru mo i step mi. U tip i bha i test tæ, tæ boteng be ka iwi le u propose. Ngia sang i tæ ami. Katæ than da em bait ki chru nga. Ni bha u pa yong ka iwa ne. Kam tu le thok le chkoru. U miss yong ki pe tene sar. Pa. Katu katu pynkhor mi ban jop. Bien nga tong yarap le. Ang mam bisa ne. Da ma mut tæ yo li ong ba yo. Yo tu ex boyfriend wa. I love you ne ba tæ bien o pa yarap. Tang ba mana pyrkhat ba no. Ntau. U da ya ye ren ji ni yong nga. De u li ong yo I love you ne. Mau yo ben yo pa o mi ban jop. Do ni bynta u pa yong nga. U pa pathan. U pa pathan. Em re. U burom u yong nga. Kan mo kitu ki por ba to kiar u nga. Am si kwah. U li dai de ren ji yong nga. Tip tang u mi ban jop katai na ite. Da siang si ba u se yong nga. Ong u na jan. Da li dai ki ren ji yong nga kan ni na se. Han bia. Yu krum le kam tæ. Pyrkhat e o ka se. Hi por chrai. Manda pyrkhat na manda manda se li ong yo ban. Siang. Kwah. Ym kwah tæ, ym kwah pho. Tang u ong e ka le u chem e pha tæ. Sñiawthooh pho, da ym chem e pha nai tæ. Kani tæ da poi pha tu ex boyfriend pha ong ba yo. I love you, I love you. Nga maya ya phi. E pisa ya pynlait u pa na katæ tæ. Ri dai skhet pkir jing pha se ka u ong pha tæ kam tæ se. Tang u dang em bha ko to. Dang se u Blai pha. Em bha nga ong e pha. Hos tæ ngam toh ka bru bha. Nga im hi o im thala hi o. Tang ngam em im thala ki tæ maya. O thok o chkor o maya chibet uwi chibet uwi. Itæ tæ u salia do e u kan ching do o. Tæ da nga ong e pha. Da da pa pot ha do ya u pa pha le. Mha bynot pha o. De wa mynda pha ya ren ji yong pha. Ya jara pha cherata. Mdam pho jaut. Da ong u tu bru ya pha da ong. O kani bia, maya ka nga doi bynta ka pisa. Yu pe ni pha. U ri u sumar manda tip u toh maya pha yo doi bynta ka pisa. Chika tu da kan tait pha yo. Nang. To yu ong pha, han bia. Da ni sñiawthooh. Ma u i mi bia khlem ki paralok. Han bia. Manda chem jingjar, manda chem jingchitam kamni. Bia, ki paralok hi, u pynsñiawthooh. Da dem pynsñiawthooh bha nga. Um chok khe re o. Katwa bynor pre u pa. Ka khon da kai katai. Wa klam chi kyntien noh khyndaw ki. 5000 leh dang yoh em chadien. Sui katæ bait iwa, sui tæ bait maya. Sñiaw wai tæ maya u psa jai o. Sñiaw in sang o. Ong u ru ya nga daw lai nang step han bia. Du chi tak da wan da uiñ, cha du chi kreh de mla ni kreh de. Kompet hi se. Lar pyndu kreh ko o tæ tip de yu ya bam ko mrad. Ko da kdang da ngiah o. Kin prai ka man yoh khon ngai katai. Man yoh khon da ko sui. Katæ. E ba chai tu, manda klia ne i daw. Wan mi, i daw iwa. Tæ manda ong i ki, mkhana i, i krum kata iwa o. Ong ri i nai tæ, ma jan jung wa kata iwa nai tæ. Tæ lai tæ u, yo ka man le ka. Ma tang khana u ya ngai tæ daw le, yo ai o lai tæ iwa. Man khana u ya nga. Dang mut tæ, yow li wan cha yung, yow khana i ka bei. Ko ong iwa ya nga pia, yow li dai ka der nji nyong ka du de mynta to pa ko. Tang man pyrkhat wa na yow krum u li khana i ka bei. I jinglong yong ki wi. Ka ru ngait ki, nji ka bombor. Indi dai ki ter nji ter njot ko. Ne swe ka kham. Ka ru ngait ka chai tu. Tang tæ ba se charai ka bei nga do pa ya ki ka dur khmat ka le. Tæ yoh ya se charai ka dam ka jram ka nga. Madam lai chat jai tæ. Wi kra le dam wa. To ni mynta yong ki iwa. Ada iwa le ben sang nga ka dei ni. Le sang ru ka ni ka ni ba ya jai nga. Ish ka. Dang mo dei wi man dei wi. Hu. Aga ka jingim. Suk ni wi jingchar wi. Yu sar ka ru chru re kwa spa re ka bei. Tæ mani nga kam ni. Tæ ko man mai wong ka sla wi tai nga. Mam lai kra ni. Le u kam tum hoi di dang khana u ya nga ka man ta u khana le. Klau kor sang u. Wa em jingeh u nong, ka jingeh kiwa khro bha u kati. Tang la jami ne, em de ko bian maya le, em de ko i kre i khi le, tæ im bait kam ni. Tang la jami. Ong mi tæ dang la cha nga, nga ka jingchar mi de u batai, man hiar ka slap ka pria. Le man potrang le duk ka thiah ka suyo. Le ni duk ka bu ding chimit chimit, thu ding chimit chimit. Ka ding kor le de krong a tæ yo. Jingchar tæ de kthang ni kthang le. Tang wa tip, tip de ka. Ha, ka ro man de ka le du jingchar de yu sar. Nga tæ hi yu tæ nang la wa kam ni, la kam ni. Me ban jap tæ tu ka chan u jingchar sang ko ka tep tan. Ong ko yow li dai ka der yin ko. Ap ne si tæ. Tæ kin khle u tang u lai kre dem tip sap di u. Manda ong ai um le ka kam tæ le i nga u psñiaw thu i kan le ngai u. Ong ya nga. Tæ dep chwa u ngai ong ya nga di na ong le tæ. Ong anum boi mem kam ne. Tæ u khang u tæ u krum nong. Tæ nong tum klam di wi mi. Wa sñiaw si u bhai tæ le pan chu yung tang le kre dem ni kre di u. Ish kan de. Ka man i reng ayu ki chynrang kiwa bha. Yoh kynthai ki du si bait. Ki chynrang na wan ki si. Yoh kynthai ki du bha bait. Le tæ u ong kam tæ u chem nga. Nga u chynrang u si. Nor u len. Pynchot ki pli bru. Tangwa msñiaw thu o kat tæ u le kam tæ le. Dang maya wa ki bru nga, theh lut skhet ki de maya ki nga, ni ro ko tu ko wi, ha ro ko tu ko wi le. Ki jingpynchitom man wa yoh nga diong kai ni. Han la de maya ki pli nga le. Ha, tangwa ki pli wan ki chynrang ko bha. Kam tæ ba yoh kynthai ki. Kum rap kum sap ba. Ki iwa nai tæ ko rap ko sap hi bha to pa ka sa pynthame ya ka do ka to man ko. Tang yu ti man ko jang ko klam chrai ko. Tami tæ to san pun do ong le la diang wa nga le em diang pete. Do re ngai pete. I nga lai cha mi tæ. Ma. To dia lai suk. Ni sñiaw in sang o, sñiaw in sang o. Ka man u le o. Man ong re re u yir tæ sñiaw. Ma ong re u man pap u dat bru u pynyap bru tæ sñiaw ka u pynyap e o. Sñiaw sting e ki de ki tin pynyap tangwa. I em pher i le o ka rong ai u pia. Sñiaw si o kthang kthang ba. Sa ka jik pia ta lai ta li ong o yu tu bru. I love you no han pia ta e u ta ka pisa ta nga da dai ha ka pun da ngai nga. Em ba ai to dang ben pau chem. We ba dang sñiaw thu o. Katæ le mngat hi pho, ma dim pynyoh ka diah phi pha de tu i video. Iwa ring ki o, itu yung o, itu i rkhai ki. He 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 ne. De. Kani tæ e a do tura san chi yung sem le ma. Wa beit sian ni as ndai, nga da li tros beit da li yam kthang sian ni e ma yap da li yap e ka. Katu na do mtu tæ. Mne swi de o. Manda ong seng ki o da yap u nai tæ, u lai bait o ka lu luti. Tang lada ong u, kamtæ kamtæ wa jia ya nga tæ ham yoh luti de. U rap o tang ka phone de. Ne sarong ne mrain ma doi pajingchar ya nga. A pli man bim ban jop tip ka man mai ka tai. Na ma chrai nga. Yow kro man pha nga da dep pha nga u beh he. Ha mudur ka toh nga u ksew u ya u ong. Thiah chitai. Deu chini ne. Ong thiah chitai. Miet o ong pa deu hini wan wet o. Ngam toh u ksew. Ngai wi kwah ong i phi tæ. Hawa chi jor ka tæ. Kam ki ksaw ka ong ki miaw i nong. Wi tim wi chrot ka man ka sngi. Yow kro mi bo i sian. Are re re re. Kalwan bnai beh pha nga khana ma di nga. Da ka FIR bait buh pha nga. Manda dep pha nga buh da ka FIR. Dep ni tæ sñiawthooh pha um ye pha jngai na nga. Wan pat map biang pha nga. Ni daw khana mat. Ha kam tu pli kan rat. Ni daw ar met hi ana wi. Tæ da kwah u pan map. Karo yow pynkhor nga chai ne mo. Dong nong di le. Wele sdu i lymeiñ chrei na kam tu. Le wa tip phnong wa toh nga. Mem deu di, mem deu ba ma ka ni. Itæ daw nong. Tæ lai pan map pha nga. Um toi tæ daw, phi pyrkhat i de phi ka mon yow im. Hawa phi u nong e u nong thaw ya nga. Kamon, kamon, ong pha nga u nong e nong thaw ya pha. Ong pha pho, hakhmat yong ka kur ka jait ki yong nga. Ong pha chem e pha chini ya du dar i pha. Du di i o dar pha, kamon i tæ ong pha. Wa toh nga u nong e nong thaw ya pha. He? To sam bo am sin, please map ya nga. Please, map ya nga se.